L'IVA est né d'une série de projets de recherche débutés il y a 15 ans pour aider les personnes souffrant de maux de tête chroniques causés par le bruxisme d'éveil. Le traitement LIVA est innovant, sans médicaments, réversible et sans contre-indication. C'est un véritable changement de paradigme dans le traitement de ces pathologies chroniques. Le bruxisme d'éveil est l'habitude inconsciente de serrer ou de grincer des dents pendant la journée ou de tendre les muscles du visage, même sans contact dentaire. C'est une pathologie qui peut causer des problèmes articulaires et musculaires, des maux de tête, des acouphènes ou entraîner des dommages ou la perte de dents. Beaucoup de gens ont cette habitude, mais ne s'en rendent pas compte. Si vous présentez ces symptômes, vous souffrez peut-être de bruxisme d'éveil et devriez consulter un spécialiste en thérapie orofaciale. Le traitement LIVA s'adresse aux personnes souffrant de maux de tête tels que